Hello everyone, welcome back to my channel. In today's video, we will discuss one of the most essential electrical measuring instrument, analog multimeter. We will explore its block diagram, working and measuring ranges and advantages, disadvantages. So let's see, a multimeter is an electrical measuring instrument used to measure voltage, current and resistance in electrical circuit. It can measure both AC and DC quantities. There are two types of multimeters. First is analog multimeter and digital multimeter. Analog multimeters use a moving needle to display the measurement, while digital multimeters show readings on LCD screen. Analog multimeters are widely used for troubleshooting electrical devices and circuits. Now, let's look at the block diagram of an analog multimeter. It consists of following main parts. Ammeter. Ammeter measures current in amperes. Voltmeter measures voltage in volts. Ohmmeter measures resistance in ohms. Switches S1 and S2 used to select the desired measurement mode. Next, working principle. The analog multimeter works on the principle of a D'Arsnoy galvanometer, which is based on electromagnetic deflection. Here, how it works. Inside the meter, there is a coil placed between two permanent magnets. When current flows through the coil, a magnetic field is generated. The field interacts with the permanent magnet, causing the coil to rotate. The rotation of the coil moves a needle or a pointer on the scale and indicating the measurements. The scale is calibrated for different values of voltage, current, and resistance. The higher current, the more the needle deflects. This is the working principle of analog multimeter. Next, measuring ranges of an analog multimeter. Analog multimeters have different measurement ranges depending on the application. Standard DC voltage ranges we know 0.5 volt, 2.5 volt, 10 volt, 50 volt, 250 volt and 1000 volt. And standard AC voltage ranges 10 volt, 50 volt, 250 volt and 1000 volt. AC and DC current ranges 2.5 ampere, 25 ampere and 250 ampere. Resistance ranges 20 ohm, 200 ohm, 2000 ohm, 20 kilo ohm and 200 kilo ohm. To select the correct range, we can adjust the ranges selector switch. Last, advantages and disadvantages of analog multimeter. First, see advantages. Less expensive compared to digital multimeters. Faster response time for real-time measurement. Does not require a battery except when measuring resistance. More sensitive and can detect small changes in readings. Better for checking continuity and leakage current. Disadvantages. Full scale deflection can damage the meter. Difficult to read due to the needle movement. Contains some measurement uncertainties. Has low input impedance which can affect circuit readings and requires zero adjustment before use. For better understanding, I will explain in Marathi. So, मल्टीमीटर काय आहे बघा सगळ्यांनी. मल्टीमीटर हे इलेक्ट्रिकल मेजरिंग इन्स्ट्रुमेंट आहे. कशासाठी यूज करतो आपण? व्होल्टेज, करंट अँड रेजिस्टन्स मेजर करण्यासाठी. हे आपण AC आणि DC क्वांटिटीज आपण मेजर करू शकतो. ॲनालॉग मल्टीमीटरचे दोन टाईप आहेत. फर्स्ट इज ॲनालॉग मल्टीमीटर अँड सेकंड इज डिजिटल मल्टीमीटर. ॲनालॉग मल्टीमीटरमध्ये आपल्याला एक पॉइंटर किंवा निडल दिसेल, ते डिफ्लेक्ट झाल्यानंतर आपल्याला रीडिंग भेटणार आहे. आणि जो डिजिटल आहे, डिजिटलमध्ये काय होणार आहे? LCD स्क्रीनवर आपल्याला रीडिंग्स शो होणार आहे. ठीक आहे. नेक्स्ट ब्लॉक डायग्राम बघा. ॲमीटर आहे, व्होल्टमीटर आहे, ओहममीटर आहे. आपल्याला माहिती आहे ॲमीटरमध्ये आपण करंट मेजर करतो. करंटचे युनिट आहे ॲम्पियर.
नेक्स्ट व्होल्टमीटर आपण व्होल्टेज मेजर करण्यासाठी यूज करतो आणि जे युनिट आहे व्होल्ट्स. ओहम रेजिस्टन्स मेजर करण्यासाठी आपण ओहम मीटर यूज करतो आणि रेजिस्टन्स युनिट आहे ओहम्स. स्विचेस आहेत S1 आणि S2, ते आपण डिझायर मेजरमेंट मोड सिलेक्ट करण्यासाठी वापरतो, आपण प्रॅक्टिकलमध्ये बघितलेलं आहे. नेक्स्ट वर्किंग प्रिन्सिपल. द ॲनालॉग मल्टीमीटर वर्क्स ऑन प्रिन्सिपल ऑफ डी आर्सनॉल गॅल्व्हनोमीटर. हे कसं वर्क होतं बघा. इलेक्ट्रोमॅग्नेटिक डिफ्लेक्शन नंतर इनसाइड द मीटर देअर इज अ कॉईल प्लेस्ड बिटवीन टू परमनंट मॅग्नेट्स. कॉईल आहे ते कुठं प्लेस केलेलं आहे, परमनंट मॅग्नेट्समध्ये प्लेस केलेली. जेव्हा पण करंट फ्लो होईल तेव्हा तिथं काय जनरेट होईल, मॅग्नेटिक फील्ड जनरेट होईल. मॅग्नेटिक फील्डमुळे काय होईल, कॉईल आहे ती रोटेट होईल आणि आपला पॉइंटर जो आहे तो डिफ्लेक्ट होईल आणि आपल्याला रीडिंग भेटेल. त्यानंतर काय भेटेल, आपल्याला व्होल्टेज, करंट अँड रेजिस्टन्सच्या व्हॅल्यू भेटेल. जेवढा हा करंट जास्त असेल तेवढंच निडल काय होईल, जास्त डिफ्लेक्ट होईल. हे आहे वर्किंग प्रिन्सिपल ऑफ ॲनालॉग मल्टीमीटर. मेजरिंग रेंजेस काय आहेत आपल्या ॲनालॉग मल्टीमीटरच्या. स्टँडर्ड DC व्होल्टेज रेंजेस आहेत 0.5 व्होल्ट टू 1000 व्होल्ट. ठीक आहे. स्टँडर्ड AC व्होल्टेज रेंजेस आहेत 10 व्होल्ट टू 1000 व्होल्ट. AC अँड DC करंट रेंजेस 2.5 अँपियर टू 250 अँपियर्स. रेजिस्टन्स रेंजेस माहिती तुम्हाला 20 ओहम टू 200 किलो ओहम. आणि काय करतो आपण, रेंज सिलेक्ट करण्यासाठी आपण स्विच ॲडजस्ट करतो S1 आणि S2, जसं ब्लॉक डायग्राममध्ये दाखवलेच. ठीक आहे. नेक्स्ट काय ॲडव्हान्टेजेस बघा. लेस एक्सपेन्सिव्ह असणार आहे कशापेक्षा, डिजिटल मल्टीमीटरपेक्षा. रिअल टाईम मेजरमेंट असणार आहे. बॅटरीची डज नॉट रिक्वायर बॅटरीची गरज नसणार आहे. ॲक्सेप्ट वेन मेजरिंग रेजिस्टन्स. मोस्ट सेन्सिटिव्ह असणार आहे. स्मॉल चेंजेस झालं तरी ते पण आपल्याला रिडिंगमध्ये शो करणार आहे. लास्ट काय, बेटर फॉर चेकिंग कंटिन्युटी अँड लिकेज करंट आपल्याला चेक करू शकतो आपण ॲनालॉग मल्टीमीटर थ्रू. लास्ट आहे डिसॲडव्हान्टेजेस बघा. फुल स्केल डिफ्लेक्शन कॅन डॅमेज द मीटर. फुल स्केल डिफ्लेक्शन जर झालं तर मीटर आपलं डॅमेज होण्याची शक्यता आहे. डिफिकल्ट टू रीड ड्यू टू द निडल मुवमेंट जास्त कमी होत असल्यामुळे आपल्याला रीडिंग घेण्यासाठी डिफिकल्ट अडचण येऊ शकणार. ठीक आहे. कंटेन्स सम मेजरमेंट अनसर्टेन्स. ठीक आहे. अनसर्टेनिटी नसणार आहे. थोडंफार जो पॉइंटर आहे तो कमी जास्त होईल. नेक्स्ट काय, हाऊ लो इनपुट इम्पिडन्स विच कॅन अफेक्ट सर्किट रीडिंग्स. इनपुट इम्पिडन्स जर कमी असेल तर ते कशावर इफेक्ट करणार आहे, रीडिंग्सवर इफेक्ट करणार. आणि रिक्वायर झिरो ॲडजस्टमेंट बिफोर यूज. आपल्याला झिरो ॲडजस्टमेंट करायची गरज आहे का, तर नाही. ठीक आहे. तर हे आहे ॲनालॉग मल्टीमीटर. ओके, थँक्यू. So that was all about the analog multimeter. I hope this video helped you understand the concept. If you find this video useful, like, share and subscribe my channel for more videos. Also comment below if you have any doubts or suggestion for future videos.